Baade Allaye hoódde, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Ya Allah, Boni Israilor ruza loi añárar ruza loi forók. Boni Israilor ruza raká zodi Allah tabaraka wa taala hondilla, mactiya dinor mazé ruza raikké de íbaye zeén niki bouwor kinare aái no fare, mili no fare, ratiyaye mili no fare endilla. Ya Allah, tin rat endilla. Ehón Allaye hoódde añárálla tokfif gorí diyé, musolman Allah. Hoódde ratiya mili to sódde óile fare, lekin dinot milile keén óibo? Dinot milile beci boro musibot. Yíattún aró musibot ar nái. Ruza rakónna. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde ek hádisot, hádise kudsit, hoódde, يدع طعامه وشهوته من أجلي. Añálla buli cáhwot ódde hána zettó niki eri di félaiye, manúic íbar dam aái di, mentu hoódde boro boro alem óle. Tobe mosala beci hotá asé. Lekin añáttu ziyán fosón lage, añí bos hotá yían aní. Kiyólla hotá beggún aníle beci háñzi zaibo. Añáttu ziyán fosón lage, yían Cék Ibn Usaimin, Cék Ibn Baz rahmatullahi alaihim, boro boro alem ókkole hoói de, íte hondilla, honó uggwá maincé ruzar mazé dinot cáhwot estemal goríyaré zodi cáhwot bair gorí félai de buli, nize baze bair gorí félai de buli, hoódde manúic íbattú touba gora foribó. Din diya kessú hái no faribá, ruza íba eddin ar moto dóri diya foribó, beci haniyaré touba gora foribó. Lekin bouwor loi miliyaré goijjé de óile ká, yían musibot beci. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé ekzon aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añí hálak ói giyói." Kiyólla? Hoódde, "Añí bouwor loiyaré ruza raikké de manúic milli." Tóile ruza rakí dile maincé mili no faittó de yían zani. Añára zodi ehón endilla fúinni de óile malec, yíanot guccá no óiyo. Ar aibóliyo malec, macco. Kiyólla hoódde añí hotá yían? Gelle bosór hodún bái endilla endilla sual yían goijjé de, hoódde añára hoói no fari. Yían jaiz no de yían añára hoói no fari, tuáñra añára no hoó ká. Ya akhi, hada maruf, maruf naki? Hon maruf añára ki fai ni? Lekin yían añára hoói no fari. Añára no zani yían. Te no zani hoilé yá ki gorim? Ín tuáñrar fiçor uore, ya akhi goitté tui goribi, fuza ba tuli dite añár fiçor uore tuli dibi. Añí alu gular kisor de boi no fari. Añí tuáñra ettór hamla yían keéngori boiccó? Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobana yían wakiya ni. Hoódde, "Ya Rosulallah, añí hálak ói giyói." Kiyólla? Hoódde, "Añí endilla bouwor loi milli." Hoódde, "Gulam azad gor. Dunú zonottú, zamaittú yó, bouwottú yó. Eilla zodi bouwore mara dóra gorí mojbur goijjé de óile." Toban honikka tamsiliya gore fán goijjé de óile, bouwor tui no mane fán goris na, hoggwá di. La, ma yinfa. Dilor malik Allah. Ar kessú hoódde age luthi hái, faní hái, kiyólla? Hoódde no há faní ri. Ruza ende faní hái bá meraile, uggwá zagat ar uggwá ruza no ni. Tóile yar bade añára ze mone hoó gorí farim no. Ruza bá mele nizor hotá dai ehón. Honó uggwá maincé tuna hái ruza bá melaiyé. Honó uggwá maincé thaiyun hái ruza bá melaiyé, am hái ruza bá melaiyé. Keén óibo? Ruza bá giyón há de hái fariba? No, no fariba. Ruzar hórmot ibá asé. Ruza bá melaiyé de wacca dá foribo, bile mor azan de fán wacca dá foribo. Kiyólla? Din yíanor mazé musolmanor ruza rakí de hétolla. Din yíanor hórmot asé, tazim asé. Gom gorí ruza bá melaiyé de. Musafir ehón Modina giyé keén óibo, ite hoódde añáttu ruza rakí de mone no hoór, añí musafir. Rastar mazé hái no faribi, kiyólla din yíanor tazim asé, góror mazé hái faribi. Maincé no deikke fán gorí. Din yíanor tazim asé. Tóile hétolla bouwor uore yó uggwá gulam azad goron, zamar uore uggwá gulam azad goron. Nái de óile 2 mac ruza rakón, fottí ekzonor uore. No faredde óile, gom hákiki no faredde óile, 60 miskinore hána habon, zamailla yó 60 miskinore hána habon, bouwolla yó. Beci boro touba goríyaré. Lakin hodún bái eno, yáni gelle bosór ekkán endilla wakiya óiye de, ajib wakiya. Ite hoódde añí hoói fari, ham zedde niki gorí felaiyé, ki goijjum? Hoódde tin sair modda gorí. Kiyólla kaffara uggwá dile ói zagói. Ó fi'lan kaffara uggwá dile ói zagói. Lekin in guná mani haram. Kaffara moto zendilla ham goríyaré, zodi aré kaffara uggúa diyé dé óile, hálas íba giyói dé íballa. Ar ummote goijjé dé óile ar ummote kaffara. Lekin hokkán hamor uggúa kaffara dile giyói dé, hokkán hamot uggúa kaffara dile ói zagói. Tóile ehón ratiya Allah tabaraka wa taala hálal gorí diyé. Boni Israilolla la raitot hálal, wala dinot hálal. Bol aró hondilla hoi faro né? Morottor mazé iftari gorí no fare dé óile Boni Israilor ruza raittiya kessú hái no faribi, ar kailla binne kessú hái no faribi. Kiyólla? More azanor fúañti hái kiyá no faros? Hondilla sáñza, uggúa sahabi ekdin aiccé Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat, bouware hoódde, more kessú dese na, búk laiggé dé, búk laiggé dé, hoódde no diyum. Kiyólla? Ruza. Ya Allah, hondilla formandar, hondilla Allaré mane dé boin so. Zamai hoódde, añí mori zaitó sai dé, kéti gorí aiccí dé. Hoódde no, tuáñr moribálla aró bout asé. Tuáñre añí ittán no diyum. Yián háram. Añí raniyaré tuáñre háramor mazé sát no diyum. Hé besarar nadi boi táke, asóror baade more kessú dese na no de. Ibáye raindíyo, goijjéyo, toó no de. Besarar nadiye búke gúmzai félaiye. Gúmzai félaiye de gúmot, more azan giyé, nuwas giyé. Baade tam báiye, hoódde ar kessú nai, kailla more azan de fán. Ya Allah, iín keéngorí tákiyo? Toi baade córiyotor mazé takhfif aiccé añárar. Dekkó na, subhanallah, keén córiyot, añárar córiyot. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. Mili faribó de ruzar mazé ratiya jaiz, hálal, hálla, ze niki etekaf no boiye hítalla. Etekaf boibo de manúic íballa raitot háram, dinot háram. Kiyólla tuñí etekaf boiccó de hítalla. Etekaf boiccé de manúic íbaye hotá hoi faribó né no faribó? Kessú hidmot gorí faribó né bouwe? Yíaye faribó. Rosul sallallahu alaihi wasallam etekafor mazé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hamra, zibá niki Aicár hamra asé, rouzale bazaiya. Tóile matá mubarak góror mazé gólai dito, Hozorot Aicáye matá mubarak asúri dito. Etekafor mazé hidmot gorí faijjé né? Faijjé. Lakin etekafor mazé mili no faribó de, dhoóñr ham mani no faribó de.